Be strong, and let us fight bravely for our people and the cities of our God. The Lord will do what is good in his sight.
just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind, 'cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety, to every soul held captive by depression. I speak Jesus, 'cause your name is power, your name is healing, your name is life. Yes, it is. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power, and we declare it now. Your name is life. Break every stronghold and shine through the shadows, burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. And Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Oh, shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Come, Holy Spirit, your name is power, your name is healing. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind, 'cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus.
Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Donan roka tolu ana pasiplo o baka binibinaka be chaba na longo iyo na kakeda nga sa tielo mango e baka binibinaka kile ada na tambo o baka binibinaka be chaba na longo. Amen. Tulay matang tanga na mataga ni singa nay dai talang matanga may donan ngauna ni baka binibinaka taga na klo e na mataga ni singa ni kuwa. Hallelujah. Chiaba na kalonga Chiaba
Haleluya, haleluya. Oh, nalangi-langi narokovi, nalangi-langi narokovi menamunina ne mami kalau. Oh, nalangi-langi narokovi melaveti merokovi na namuni. Natui na turanga ni bei turanga nakalau ya landondonu, nakalau ya la sava-sava. Oh, nakalau ni nomuni bosa, nakalau ni Israeli, nakalau ni beyalalati. Hei mami dambe mai turanga bagai baba kosolotu, hei mami dua bata na loma ni nomuni vale. Me kei mami labeti ge muni harokobi ge muni. Me hei mami baka dere ge muni na tui ni bei tui, na turanga ni bei turanga. Nakalau ya londina sembera ni bei sau. Oni senga bakando ni mau kana senga be kei mami no mini bosan yala iyo na be ngau na kedenga la ko yani tini ga viwa lima tamai kei mami ke baka kei mami baka ronga inan to mamuni kada kaba no mini bosan yala hei mami na no muni au talei hayau lai na mata ni tu ni sa no muni bura tau doko. Hema mama bina binaka turangan na marama tina ni World Harvest Center. Hana numira turangan na lewe ni seme fai na bebali loto e biti kei bura-bura. Rani kei mami nduri rawa ni kuwa me kei mami matataki kemuni. Me kei mami bakan dina tahi na ibaba kosele ni lotu. Ni kei mami bakan bulai me rawa ni kei mami dakaba na lamamuni wanita lai kei mami kina. Na bakalebu turangan na beli utake ni mami turanga tal-talangase bakakina na marama randini tal-talangase non rau bakayo turanga ve susu minaka ve tumberi ve kei mami rau ni kei mami baka matana taka ni kuwa ni kandina na ve susu hina kadi dedere hei mami rani baka dina taka tu ni kuwa na marama tina ni World Harvest Center bina baka lebu na kalau ni honi atena sale loma ni lekutu honi baka ndabea na waye na panua ve talasinga honi yala ni batu levu ya na banua ni bei baka walataki ho eni akore na mata ni wai mei kosa tangi ho ya penisa na batu ni bei buke na mataka ni kuwa ho ikemuni na kalau baka itiniara na kalau dangi baka debaruru na kalau esa senga baka ndua ni bei sau tigo mai na le kutu rosa nga bulu katolu tini kadiwa au sa senga ni tamata me unda uvosa lasu selube ni tamata me bei butuni. Turanga binabagalebu na mataka ni kuwa mataka talei na mataka langi ni mau bakando kei mami na tina me kei mami sumuni beira na la le ni papa kosko senga wala ngai ke biti kei bura binabagalebu turanga ni honi ndau toko ni kei mami me bakana no muni bosa same walu sanga bulu haona tikina walu e senga ni ndona klo me tau bata kei na nonda turanga hasenga ni ndona daka me tau bata kena no muni daka turanga ni bakalisia tele manda mai vege mami na matai ni loloma merani kei mami kila na vava na nakidedere ko ni kadibi kei mami tiukina isikeli tolu sanga bulu haono rosanga bulu halima turanga ni baka miraka tale manda na wai makare hina loye mami me kauta laivina nandukan tu kali vava ndangati kei mami tigo ni kuwa turanga merani lubaraki kede bakandua na beka senga ni bakana lo mamuni mehe mami marama turanga zorbo ngone lewa lube ke mami nganga bando mbula ni he mami ababuli di katumberi merani he mami bakama na lo mamuni okoya talai maikina na lube muni na ngone ni toko me mai bakaya dori bura me bakaka turanga na madhi wono tikina itini tamai he mami mai loma langi me baka roro kotaki naya dhamuni me dhana la mamuni na loma ni sieme fae viti kei bura me bakai zakatiko mai loma langi
Saunina vara koroko na langi ke na dokai ke mami dua bata chiko na kaloe na mataka binaka ni kua me ke mami tukuna ni binaka na bewe kani bata ke muni ni sanga ni dua ito bata ke muni turanga beira na marama era bakro rongo tiko mai na mataka ni kua ke mami baka turi chisu kina non rambula be ke muni turanga ni singa ni kua bata ke mami kilani dona tamate tu bat ke chisu sala kotani na bai kama kaurai na sa me bo na kakelenga na vale na kavo ni na kava na mataka ni kua na vale na bai bakambulai na vale na bai kalevi na vale na bai sereki na vale na kalau ni satiko kiamuni satiko na mbula na kalau ena lama ni balengo na vale na ilumu ni bakandron roetiko ena lama ni balengo kimami bakabine bina kataka kimami mara utaka na lama ni bosa bata na kalau me laura yo chisu kina na mami bula ena singa bina kanikua na vale ni kimami na marama ganga Neba kake mami bakana no mitiko na singa ni kuona na mami singa meke mami na zakaba rao na kao ni zakaba ke mami bossa taka na no mani bossa ke mami mbola taka na no mani bossa ke mami lako na no mani bossa meke mami tukola me Jesu Kristo me laura italanga kina na mami mbola na vale ni ke mami na tena vina kala mani na mami bubale na vale ni na raide Jesu na tamai irandu wati ke mami lubai ke mami na loma ni na mami bubale na vale ni ke mami na esetere na bakata watu tini ngonongo ke mami na kilam na kami ke mami zakaba me ke mami kauta mai na ndui kauta mai na bai saula turanga ela bonua tozako ke mami kadhivi kina turanga ena singa binaka ni kuwa na vale na lomo na klo ni bakandro atiko na mataka ni kuwa ke mami bakandina taka na turanga ni sataya metiko na lomo ni balango ena mataka binaka ni kuwa satiko na mbula satiko na bakadengo satiko na nui ke mami mara utaki kiamuni wahoo turanga me ke mami bakale suave kiamuni na baka roko na langi kai na tokai ena mataka binaka ni kuwa ke mami masu serna ya vatani vai Jesu ngane ne mami turanga kwa saya ava me ne mami turanga kane mami bakambula dina dua nga Praise the Lord. Turtal tiko na minda matakan di kuwa. Mungkin mantangabi ko tiko ngore samu mawi sama tau lulu mantangabi ko ya. Hallelujah. Kalau de na nanda kalau ganga veta lebi tiko na matakan singa di kuwa. Mataka vinaka. Amen. Hallelujah. Katiko na bosan di kalau na samin don raw basa bulu kalima na tikinay tolu. Sa viver ko choba kastundon mi baka dodo taki baka lebu sara hallelujah sengani odo borano nanda baka nanu baka tamata nano na vevere praise the Lord babi ni nakataka na kalo na mataka ni singa ni kuwa satiko oti okoya dakinda baka mandana kalo lebu na latambu tiko bataka ikenda na mataka ni singa na indai praise the Lord hallelujah Kita bakat tiko na nanda turanga presidente na ital talangasi. Nabubala ba ital talangasi. Babi ni binaka tiko na wili utaki binaka. En lo mani song lotu. Kime baka binaka na matakan ko na marama. Isuliti ko na ngalala. Mike me baka tiko na mani tutu. Te wali ni nomani waseti ko nandina. En lo mani song lotu ngo. Kinto ba kita liti ko nga na non rambulan na gasani lotu. Ay taltala bibuke, nabubala ba kay taltala. Mayroon na bilutaki na zone leader, system zone leaders. Biki mo na cell leader. Kinta ba kiti ko na matakan singa ni kuwa. Binabali ba nagarabi ko na itabi. Nalaman ni zone. Baka ba nakatakati ko na kaloni. Toso tiko na nanadaka-daka. Helon din na tiko. Kinamandambulay na matakan singa ni kuwa. May na zone 2, kinabasa nga bulo, kavitu. Baka kin na song-songoloto na toba tayo na matakan ni singa dahil. Doon man na makasawsawle mo. Okay, dapat katal tu nga non rambulay rasangay tiko bakandu na matakan ni singa ni kuwa. Naman ni Yagmay, praise the Lord. Ni singa ni bulan, ni okay. Praise the Lord. Babi ni nakatakan na kalon, ninting takatiko na wal haba sentay suba, ngoni may sokalokin na matakan ni singa ni kuwa. Kita ba kita tungaw irna se mati ko mai nambiaw liban ni kakamuraki na matakan singa ni kuwa. Praise the Lord.
Malom bula vinaka, bula re. Praise the Lord. Ni sakinda bakiti ko na mataka ni siguni kuwa. Na no mani sema tiko mai. Dombe kana tukuni alom, dombe kana sere langati. Sena bosa ni koloni na may rongo na mataka ni siguni kuwa. Baka tondi teki tukina na bola ni nonda lako mateki na kalo. Ena ngau na vinaka ni kuwa. Wa mani vinaka taka tiko randambe tiko na maramatina. Ena mataka ni siguni ndai. Totoka na ken rai. Autora na ngono vinaka ngo. Hallelujah. Hau ba vinaka taka na kalo. Ni solitu ndo na singa tambu. Meme na numi tukina na bulan natina. Hallelujah. Randambe tiko na mataka ni singa ndai. Rei totoka. Kati ko bango na bosa mbala na kena wase tolu sanga vulkan do tikene ro sanga vulkan dio. Leo munga na helewa. Sai bala vinaka. Iko sa wosi vitundu beira. Hallelujah. Rei totoka. Ngona lingani no mni venga na turanga na mataka ni kuwa. Praise the Lord. Tubu nga nonda tiko na mataka ni singdendai. Ni otinga ngona rongo tiko ndo na tukuni alo. Ni otinga na tukuni alo na do tiko na meke na marama. Sanga ona sar tiko ni soli. Ngona tal tungani nonda rongo bunaho. Asangi kirir to na media team. Menagay mita dak tiko mantamay na nonda nakadakan nila mani madao. Ni sambul vinaka, ni tuk me kadibaki membaleta na nonda vengarawi en a lomani madao ongo. En a singa moniti en da sabeba kongeti men da sema wata en a nonda lolo waki song lotu ken a nonda masu waka matubu bali en a ona na kaloko en a kabi. E sa tiko kede na nonda itabi en a buku ni kadi ni kalo en a nonda mbula wakan bimbi en a kena wakan deotaki na kuspel ni karisto ve irer saya litu. Sa kirei menda na tiko kede en a wul ni vetumberi kena vengarawi se ministry leadership training en a vitu na kaloko en a kabi ni Singatu City en a lomani nonda bali ni lotu. En a wakan deotaki taltik nga kina na ituku membaleta na nonda online cell reporting system. En a buki lulu en a vitu na kaloko en a kabi na nonda soto waka cell en a nonda bewa seni koro. Ongo membaleta tiku nga na nonda tumberi waka yalo en a lomani madawa. Kendona nomni waka tataru membaleta endona cell fellowship ke vitartar ki pasta Arthur Morel na iliu ni ministry department. En da sakirei menda bako tumai na nonda online cell report en a vei madawa. Ongo en a vei buki en a kena di kebitiko na nonda tumbu waki song-songolotu. Na nonda masu wata waki song-songolotu en a waka vertiko en a World Harvest Center auditorium en a mataka ni singa wakarowai mai na ona kina vitu na kaloko. Na wasni kore na vingara vitiko en a singa wakarowai mayongo na zones Tinikadiwa, Rosangawulu, Rosangawulkandua kena Rosangawulkarua. Ongo en balet tiko nga na nonda wakawakarao en a lotu na singa tambu. En nguni binakatalanga me da mitiba kina na nonda nguna en a kena wakarota kina nonda vail ni sokolo. En a singa tambu mayongo na nonda nguna ni lotu, na lotu wakababa langi en a tiga butiko en a wal na kaloke na mataka, na nonda lotu na wekanda ni India en a wal na kaloke talanga en a Harvest Plaza. Na lotu wakabiti en a tiga butiko en a vei mamani tini, kina nonda lotu na tambu ngone en a lima na kaloko en a kavi. En a vei singa tambu en a waka edori tiku kina na Sunday School ve irna lalai. Me nonda wata na kolonga te kina ganga en a mother en a sabak na mateni kina ongo. Same ona sanga wuluka walu lima. Na kalawa kwa sa tiko ena nona wale tambu. Sa tamandra na luveniali. Kandango maki ira na yanda. Ayaw saka. Au taur saka na ngau na binakongo. Mi waka bini binakataka na kalo. Ena wuku ni naumuni mbula na ituranga tal-talangase Reverend Kurlo. Ke rendin tal-talangase na umere. Ena ve susu. Langi-langi. Ni ve susu wul mekina. O pap nakataka na kalo ni solitu na ngalala. Ena naumuni ndel ni tapali. Mema itukuni alo. Na nongu tukuni alo ni kuwa. Embaleta na nongu mbula. Ni usa mai yandango. O pap nakataka na kalo ni... Nangona may kadibikina na turanga na watingu ero ni ratu kalau oya sa tikitu ni ndo ni vengarabi analoma ni song-songolotu ngo endo na sala e maroro yaukina na kalau kabakina ni na turavitirato na lube kerao o babnata na kalau ni ngona may kadibikina na nambula na o eroni
sa vato kana luwe ke rau ro na ngone ro asa tume balatangane ro sarawata na non rombula rua na ulu matua bata ke nango zorbo ro tikoboli asangu au baba vini vina katakana klo ningai ngole sa ambitu mai endoneto vale baka deba vina kasara au kre mo tukune alo tangai ke na kabe ka keve au duruma au baka mbauta ni bebu ke kina na klo ena longumbula baka yanda au na rei le sutiko au via tal nota kana ngone kadibikina na mbula ne eroni me ndau ni venga ravi ena tini kadiwa walu sanga bulu kava asa tal nota ke beyau ni asa tukuna volone tal talangase mera mosulaka endona nonra indinia nangase ngo indinia yonga babe nakatana klo ni tini kadiwa dio sanga bulu karua anga mesole kino ko ena nona mbula ama itiki tuni venga ravi me adava sar ni kadina klo ena Ronang dolu tini karua ni sangai tukuno koya vene tal emosi torada ni sa sengatal ningai ren tomana nona vengarabi malata ni sambuawa na matana ena tini kadiwa ena ronang dolu tini karua ena bula Disemba samai tukuno kino winiwai na madala ni vandindike asamai lenga nona kidney nangona sa tukuni kina biau au tanya mata ni klo au tukuna turanga au senga ni vingo mango moni suleta la manda biau endo na ngauna au babe na katakana klo ninga suleta la biau na klo etolu na bula e rawango na roma isoma na nona dialysis rona luwe ke ra ro tiku membola tangane ino ke ratu klo ke imblo basa mother black nangona sama ikadibikina na turanga ngo au ngale vale au le krea sara moda kedana leni vale au ngai kerea me worship tu mandanga bata ke ndona ngone le ondo toka vole vale e tore vana ya ua na ne ro worship tu sangai tininga ni sam moisina sabia moda ngone le ongo ngai sam moisina lingana na ngono moda kina au ngai wakila ni via dawi kaloya ni motara mo koti watingu mai koti eroni mai yung gay ridanga ni sa block tu matangu endo na lalanga au ngole bakana mawi matau kay muri sa bakay block matangu asa tukuni bia me bakasa tukuni bia it is final eroni is no more may rengo re o bakila saranga na loloma ni klo en ron rotu en loloma ni balutongo wosibi sengolanga ninda leni lotu ka wosibi ninda may tikitiko ni bengarabi o bakabina binata na klo ni ramai rengo na neto zone tukune bia ondona nau na dava mbo wakila nango na sa lako kena na mudauta onge tukuna o wakila na semanin durungu e baka en rau bakan rau na nerves meka e aba vala e baka mulum tekiau autora saranga ndona da wheelchair monda bera kiau kina ngai tukuna na naungo na neto zone ngori na isema sa mai tangutuwi na nomro isema ni sa mai tangutuwi au waka vina katakana klo ni raya sangu ambele torona rona ngase rosa tunde itu au raya sangu au reda na nongu dorbo na lubengu ngone o Paula do kadivichu kana Josh au raya wango au ngai reda o kwe tunde au ngai vina katakana bole pasta mboila ke rendini titi na nonro susungi kwa bakayalo e tunde kina na dorbo ngo e senga ni sikalutu kina au ngai vandin taka o yaunga meu tunde o baka vina katake ni rono ndolu chini kawalu me yada kino via ondona ve sele lebu ngona ve sele lebu kem na marama e kau lebu na kato ni ngone ngai ngole me via endua na yalo ni via masulaki me masulaki usanga ndone tala au ngai kirei pasta atu na isa kulovere mero ngole mandani baka biotini balatini raune to mento pasta mero le masula kiao rongole ani ngai ndona bosa ni kalo itu no pasta atu no ko embulo ke mami reni masula kemuni ke mami reni wasena bosa ni kalo au na tukuna ngango be kemuni mo baka nganga te kemuni endona bosa ni kalo e tau de be ke mam nei talanga skurlo ni mami mbose ni pasta mai nandi enteno ko your confidence in the Lord will take you through. Kima Messiah doike. Amen. Praise the Lord.
Onge vai nakataka ni utora na vosa ni kalau ya me vakato inde te kia ni sana ngole vana ve selengo ni nanuma na yo sambo masule ke obinak serkam bela tanah tambani amba ke usa tukina me onge le sele onge vai nakataka na klo ni vai nakatana bule pasta atha vina vale na bule kawai na bule ni ministry ya ve tukuna tingai ke ve kenda na loloma ni klo en ronro tiko na loma ni song lutongo. Vai nakataka na nong bulan italaya nerto nandoni bengarabi merto le masula kiau talenga. Tolo nandoni bengarabi erto ngoleani nangona sa erto ngole sera na mata ini stage ni buno ni vesele. Angge masula kiau o ngaseli onge tukuna bango kwe rongoda na nangange ne masu turanga ke mami saya ke sa tungo koya enalinga muni. Amen. Praise the Lord. Ngai ndo tal nangone na ndoni bengarabi mai tukuni alota kabiau ni ngono sa suka usame taka taletu sangai tukuni alota ko bia umbulo kenda rasele bata au rongoda ni sakadit ko buni wai kadibi kemuni moni andramai au sangai masulagi kemuni me ada basaranga ni ukila ni kemuni sa andramai ya na bakaruni alo beso tabi kina kalo kina nongumbula na kaungan reba engge beso tabi kina na kalo. O vai nakataka na klo ni senga ni rawa na tosa pakayanda ni tol sanga ul kabitu na ambaki nanda sabaka rabitu vera na via sabaka rabitu wana watingu dua na ibure ni labo yonga vai nakataka na klo belati ni utunde itiko ni umelinga tiko ni venga rabia ke en rondo tiko na loloma en rondo tiko na bosi ne klo e baka tunde iteke utiko. Emeni kabangora na bosi ni klo sakalonga tan tamate barrebi choba kanuite ke choba ndonga. Au senga ni bakararabi be rona ngone rosati ko membola tangane ona be tuki-tukiane ia ni sati ko talngana matu bubale nau okay turanga sakalo ngatang na tamata bara be kemre au be tukune alota kamandeke ndona ngona sakadi bakina taltalanga skurlo na shares menda soli shares balata na vale toka mea nanda mbal ni business ta toka ya eu ndambi tiko tengo eu ndambi tiko tengo eu ngo senge ngenga senge kadibi wo sarchunga nambula ne roni o sange kadi saro taltalanga se tina undolo na shares kadi sarama ko na tina undolo na shares nongu reya ni bango o sa re ndona dorobo sa ta ambi tiko mai sa siro sombu tiko me ba malua. Oh rei mandangan sabual keke ang gay redo lu vengo sangai mengo oh bangango kilachung beka nangon yang go ni sangai yotamana yo babi nakita kana klo belete ndona posa toda nona tabi au gori na nomu bakambauta ya na nona bakambauta. Au baka bine kita kana klo ni toronon dulu tin kawalu talanga ya rauso mo na luvengo blow black e fila black nongo ponda mo ngale pertania au le tikon dana baka mau ne luvengo do robotangane sakarua ni nona baka mau ya na sala da kata kina klo me daba mi unga ingilanji au babi nakita kana klo ninda ngole baya me baka ngasando tunji ko weekenda ninda ngole chuka yani ena bol lotu ni velu taki era nana maki mera baka yang ataki kenda mata yang ni bukelulu au satek bu baka ngataki emeni ona na mata ona nguti ko meka au satek bu baka ngataki tunga au babi nakita kana bola ni nanda leaders manual au kota tiko batake yau Uke eu saranga keno ba uke eu vinaka na klo ena tigina meu le bakaya ngataki na nanda to songolotu mai mbalatangane me ada basaranga na kaona ni madawa era combined zone kina na songolotu ombo ndingi takitu meu banta ke ene tutu ni tepali ni bunau makia ombole kendangana yanda ni tobole chisumanda amen. God is a father to the fatherless and defender of widows. Au babi nakita na mnimbula na biotini ni sembula tikongo ni velo mani sarva kalevu ni velo sosoti ni velo mani oni na senga ni kila na kena mosi
na kena voto i loma me adaba sarangani sa toki taki en donan be kemandrao o wakale setel ci wana klo na vedere na langi langi na rokobi me na ndondonga. Chisu na sala kina bola. Amen.
tabarong leva go indona sala va buli dikanda kino chisu. Amen. Na sala ninda usoli. Na kira mendang leva mandangan nanda lesoni na matakanikuwa na bola ni Malakai, na bola rong levo na dorong odo suma man dela inte paliongo. Malakai wase tolu tikinetini. Sembara ni uli ketikuna tikinengo no be pamatala ngabale galeka. Nanga una kina banua bos kumai kino Malakai nanga una bola tikina. Abambota imbimbi menda tora raw. Abola tiko Malakai endovira na parofita lalai. Ambasi kada kemai me vosa me baleta isona ka mai lulunga non rambula. Bagai raw. Na sirene oira na tamatani kalong. Postingo Malakai ni be otiti ko e ndovi mama na century ni kena karoti na balnisoro. Nangona tiga bukit na nangona tarkina na balnisoro ay sambolo ni helewan dundun. Kena mbula ni ngarabi kalau bakayalo kabakaindina. Ni me otiti ko ndona century, katapati ko nabi mama ni karoni century. Sa tiga bu membasi kana lulunga non rambula bay bakaraw. Ni Sireli. Kambasi kada kemayo Malakai ya bola me barita kana bika sama lulung kana rambula bay bagaraw. Ndare da ni tiga bu ne bola kay Malakai ya bola kala bang anak kenawas. Namatay ni nona bosa da kemayo Malakai avandi tigira ni kalo lo manira. Uti asanga tiga bu me bosa. Me bukana numira na panu era samay lulunga kina non rambula bay bakaraw ni ngarabi kalo tale ni dona wasini bola kay Malakai boleh bambimbi sarto kom tanga wira nam bete yona kene wasini bolongo ko na torti mikin andale so ni ko na Malakai wase tolu tikinetini sabangole mai wira na tamata bambauta wira na tamata ni kalo ko bambauta ni ngo na tikina e na kata na kalo minda rongo talaga kenda Pambimbi na ngauna sandambula tu kinango. Sa rawa na buli, sa levo na kaya rawa. Sa basi kata leso na kaya may boleh kina nang delang lako. Sanda tamata lo tumay. Ya sambasi kata na lulungka. Amen. Malakai wase tolu tikinetin. Do kota kede mai ne singana kini lololo. Meso kina na ikana kakana ena nongo vale. Kapakato boleh umanda kina. Sa kai ko chioba ni leunga. Sionan dolaba sesingai. Na katumba nilo malangi ke sobra ka vekia mando na kani viva klonga tataki me na sautu dina sara na no gobiwa sei na matani kuan me na Malakai wase tol tikinetini ona toro tiko me na vida nandina manando na translation babalangi na New Living Translation. Bring all the tithes into the storehouse so there will be enough food in my temple. Ninda reda na bakasama ni Balnisoro. Kau tiko na ono biwa sei tiko mai na New Living Translation. Ina tiki nango matay ni bola lebuti ko na temple ti. O taronga se da manabu na matay ni bola lebuti kina. Pambuta na konteks babos kina turang weekend na singani ko bakatakila ta kino chisu. Nada panuonda kau tamay kina na nonda singana. Bala to ko na nonda ibure ni bika kevenga. Na katini se na nonda singana. Oya ndua na katini ni bika keve e bakalunga te kenda kina kalo. Se ndua na katini ni bika keve nda toto ke ni kina. Na tamba kan toto ke na tungo. Na yau na ngauna kina bisul soleso esule tu weekend na kalo. Na ngauna enda bingita ka kina. Enda nakita me mbula bay bakaraw weekend na mbula ni kauta may nanonday sul-sul. Metamatan daw sul-sul. Kala naman da kabiti ko enda kauta di ko may kina ilololo. Kauta di ko may buwa. Okoya esang ni ko may buwa malata ni senga buwa. Seng. Ikaw may buwa. Bakit to bali wala nga na baraw ni nang tapakang bauti ko ena nona vosa ena nona tukunetiko do koutales mai bimbi menda tora menda reda talanga ango esanga talanga ni dona test membaleta na lebuni kai ko kotamai seng
Bate ke baka e baka kina, kenda tunga tu na lusi. Nekatini kau mai bici su, baleta me mai baka bina kataki. The 10th is stocked up in Jesus for quality improvement. Meni? Nekatini ni nondangauna, nekatini nondangauna, nekatini nondangauna, nonda quiet time. Not only that, sama lang anyo koya. Nonda banana no tu de vising, prayerful thoughts. Nonda banana no takatu na bosi ni kalo, biblical meditation. Kangan da maman renga tu, nagai lindi wabo gitu. Biblical sharing with others. Nanon da biwa say takatu na bosi ni kalo. Nanon da mbula taka na bosi ni kalo. Love in action. Para tingin ba a simple smile. Doon lang anak na mata mamaro lang adbango. Doon lang anak singean ni bindo na nawe. Sendo mbek na turang, sendo mbek na ngone, doon rubin baka may. Doon mbek na bosi ni bibaya long gangataki. Hindua isang sotini alon deiti ko. Doon mbek tu ino tutu ni sala. Pas may tu mbek baleta me sangatu nambula. Doon mbek viran kaya nabi matanggalin dari itu nanon da buru-buru nangonunggo. Rambini tunggo. Katini nino mungauna. Doon na tiki nino mungauna tiki da tiki. Attention for talent. Katini no mu talenti. Ya nano mu commitment. Nakawa ko o soli ko kina. Nano mu soli o kau tamay. Mabayang ata ka mo bibuke na lomani nando sungsungolotu. Tigi nindo na lomani sungsungolotu. Itu na banuan daro ni banta kina nanda talenti. Ngandrev baleta na takada kani taray kini matintu ni kalo nanda keve. Amen. Roni banta kana no talenti. Mosotaba kina nangangandre. Itu na no tol ni sala. Itu na lomani no bubale. Setu mbaka na banuan takada. Sa na banuan da banga. O rey da kina ni tu endo nangangandre ni bibuke. Hasar nga na musul-sul. Doon ba ka na nangoni? Doon ba ka bir na tambangoni? Isang sa chintodo ko chiko ng bulaway bakaraw. Ang rebi me baka doko taki ba binakaso ng bulaway bakaraw, ng bulaway tobo. Tiko kina. Ranyo wase kina, chiko biko na, waronyalo. Ranyo bibuki, panad no nangoni ya, tambangoni. Doon ba ka nangoni lilay? Isang chiko ni matatan na wilibola. Chiko ngoron na talendi. Ranyo bibuki. Mabiba bulivi. Vendo essa ngati kuni. Tata ko tiko no bilibon. Se ke vai tiko biko sa tamata sa vai rangi te kitu na kila. Ron vibu ke vira na mulmulumu, vira na yanda. Ngangan relevo itungo itumba. Ngangan relevo. Vakandar ngode tiko ira na yanda, tiko ira na lubeniali. Ratiko mali weekenda. Ratiko mali weekenda. Kene katini eva kanda dorong oda na vesi ngatambo. Kwengo, da kota main na lomani vale. Na banua nda mai bakani vai alokina. Banua nda mai vai rangi dakina me rauni nda dakam me da wasea. Non da ngauna wasea na non da soli. Retal tiko na tikina ngo, itu ni bango e bos chungo na kalo. Oh my God. Tikini tini. Sakai ko chova ni lewunga. Na kena babalang itu ngo says the Lord of Heaven's armies. Oira na tabango, heaven's armies. Ni kila chiko mbaka ni eratiko eso na matay valu ran ravikenda tiko. Nakalo ibaru takatu so na matay valu. Oira randa u toko ni kenda, liu taki kenda. Tala ira me nakalo, meranda u may buke kenda. Nandurong daw sama ministering angels, warring angels, guardian angels. Merango, Rasolimay merbuke kenda to become good humans. They are guardians of humanity. They are sent as messengers, protectors to warn us and also act as warriors on behalf of God. Ramarui kenda talanga. Ramay bata kenda, be a good human. Bantay keno ngauna, bantay keno mitabi. Soli. Amen. I will open the windows of heaven for you. Nandolava. Darong waktu na tikina ya. Tunbango
se un wakatobole o mandakina sa kako chova ni levunga se non dolava se singai na katumba ni lo malai ka sobara ka veke mendo na kani viva kalonga tataki inda reida na wakau kaiti ko we say to mai bana New Living Translation ni reida tiko na tikina I will open the windows of heaven for you e mataila lai ke tiko katumba la kamelo malai chuko ngoi buru-buru so na katumba la kamelo malai I will open the windows of heaven for you. Kau na sobara ka veke mendo na kani viva kalonga tataki me sautu dina sara. E pos tingo me baleta na vika na suli veke na kalau ninda ndingi taka menda mbula vai bakarau nanda usuli. Kai na suli veke na kalau and Allah komai bakana dorong oda was it'll come in the form of an idea, it'll come in the form of a concept, it'll come in the form of initiative. Don't kai ko rendrida. Na kalau ni sin badal kata ka mo rin don nga ndro gay tayan doal. Tikin na muitay. Ba kalau ngata kikenda na kalau meron in the activate ka na kasa valutu ka weekend nan ba kasama. Meron ni kau tomay ng bula bubuay, bula binaka. Krista ka na quality of life. Baka o kaitiko. Ninda kau tamai na kawana kalau o koya mai quality improvement. Ngengono ko lai solikin mo sabaya taka you're increasing the value quality of what you have. Esa manindo solo sobra kamelo malang na kalau na kakana na ilavo kondangan ra chuko buru-buru ko sin solo mai. Paya. Sin dolab na kat ko sobra kimai. Ninda dingi taka menanda mbula vai bakarau nanda soli me bakai babuli de kenda kina vosini kalo ngona ka endana ndonu maka na ka endana experience taka na tambe ka sangan suli ngaki na baroro na kalo weekenda balata na bulin garebe kalo na bulangan ni bakang bauta tukuno chemesa ni bakang bauta sangaki na dakaka ito na bakang bauta mate itko weekend amen. Yana vika ke desa bakalo ngata ka weekend na kalo na idea na sulia na kalo na concept se na initiative na kaya na valutu ka viko mo bagay ngata ka mo rawani o vebu kikina e na virau saranga bata kina kasa tingor viko na kila na ilavo na viwekani network it'll be proportionate to what you already have. Na kawalangan andra bikina bambauta Bakambauta mo daka taka na kasa valutu kiveiko. Numati kon darong adawas mati kon mataka ni kuwa. Kendango anda mbuli menda ufuye na kalau kanda itobo batake na kalau. Kembale you're a creator, you're an innovator. Amen. Na anda umbuli ka baleta ni umbuli mo be udui batake na kalau. Anda umbuli ka ya etikongori. You have the creative nature in you. Hemeni kangangan revikina na bakambauta kena discipline. That's what we all need. Ya, dana kai bimbikina na ngona sanda zakata kina na vikasa valutu ka weekend na kalau na bakasa maya. Ona ngai rida na ngona sa tika mo dawi kala mo zakata kina ko ngai rida ni ngai tasoba mai a better versions of it. It keeps improving. Ena bakabina katakicunga. Tarong atus kena lesson we say ne tal kasi ni ko from glory to glory. Ya na bono e kata na kalau menda do ni tamatan do sul. Ya na kai was to kino malkai. Wir na Israel. Ko bambuta was to kino weekend dan singa ni ko. Ningon nga sobara kami kina na kalau saro dami tukuna. You won't have room enough. Esanga ni na laylay na bono ko be marroy kina. Amen. So, nakena bimbi wala nga weekend ninda sa torara wendo na idea ba sa dabakila ni sa sule weekend sa bakalungat weekend na kalo an idea, a concept or initiative daba nga sule weekend na kalo bimbi weekend don't get too ambitious oso nyo be banana bula daka tonga ba nakasa tonggori just be resourceful, be real and be relevant. So mga mo kada parati kina na we say na mataka ni ko na malkay wa say tolo tikina tin kandua tukuni tu mango na tikina tolo tikina tin kandua ia kau na vuna uda na dau baka vai na buku mundo me kaku ni baka dana na bua ni no mundo ngele na sanga talanga ni sewa ruta na bua ni no mundo baini enowere sa kai ko chioba ni leovunga
Your crops will be abundant. I will guard them from insects and disease. Your grapes will not fall from the vine before they are ripe, says the Lord of heaven's armies. Your crops will be abundant. Na abundant in dota ni maiba na rich. Abundant. Abundant ko tungo na sautu. Rich kumuna accumulate. Naganati ko na tikin ko ni gebos ko na ni boss ko na bula bubuay. Boss ko ngo na malakay no se tol tikin itin kan dua. Bibakanga mo se tikin man tikin bu ngo bibe se quality. Na quality ni kahit ungor na quality ni nomu ilabo na quality ni nomu talendi na quality ni nomu ngauna. It'll increase. Why? Quality precedes quantity. Na nomumbula, quality of your life will increase. Nagayabandin taki na choy ni tini. O sala ko may meraw ng bula, iya merawa bakalewsar. Nasang talangani na maroy kenda, may kakuha ni sewaruta, nanandayti. Sewaruti wala ito nga, wanalevo ni kanda so takay tungo na bisinga. Ang ano saan, dingita kakina mo, tamatan daw soli-soli. Kanada kaba, o na tiba kiba kabinaka. Na wakamu, na tumu, na kandre. You will be rooted. O tiba kiba Kristo. Talaga may nadaba, vangi daba nga nabasi kamay. Sa nga bandua, ninaraw niyo compromise taka. Nabiyo kani kena kalo, nabiyo kani kena turanga. Saan dingita ka, bulat ka ba ibagaraw, na bulanin daw soli-soli. Ano itaka, ndoni ito na ngaw ndoni ito kong na loman nilotu, na vi kami basi kati ko na nanda system na rapso iti sa ating go, na namusel mbeka, ya mbeka ndoni lolo, rani ko tumikina no mga una, rani ko tumikina na no mutalendi, rani ko tumikina, na vi ka iti kong gori, rani bibuki na kena taridaki, rani da taradaki endo na matintu ni kalo that has quality. Amen. Kirami da na duso man na masu. Damasu turang na servale na nomuni bossa e na mataka indai kima misa va vino vinataka di nomuni bossa rani kima mindo tilowi kima mikina di buke kima mi na mataka indai kima mi dikebi kima mi va vinaka na beti kina so ni mami bula sama lulunga na bula nindo soli di mas kerana lomuni na lo tambu mi na van rati kima mi turanga kima mi dikebi kima mi va vinaka tu e so na vanua na kalo kima misa toro tu kina ba mamanda na kalo na bula ni biyo kani ke kemuni na bale na singini kuwa na bale na rambula na muni tamata vi ka so rakau tamai turanga kini lolo na singin dendai sababu ni binata kanan dina ni no muni bossa kima misa rangoda na mataka ni kuwa na kalo erna raida erna seraba turanga na bubuai ko ni ala takati ko nandina ni no muni bossa na singin dendai ni bakalo ngata taka turang na vi soli todo ko sa soli te ko na mataka ni kuwa sababu ni binata kana ba antaki na kene ba ngataki turanga menrokobi to kay nga kinanada muni chisu na ibang bula amen kira lang to na mataser mi na ser torti ko na sul mataka ni kuwa nak
wabin na tatu na kaluna mataka binakaniku ni na may satu matiko na lomani wale totoka celebrate na kalo through a great leader. Nama itu kamaro takatik na songgo ni na mataniku na singat tamu ni tina and the World Harvest Center viti bura-bura talanga era maro matatiko na kenda nanda marawa na tinanda bakayalo na tinanda kena bunda na tazinda and singa binakaniku. Praise the Lord. Hallelujah. Wabini binakatagira mandana anda choir rongor binaka na mataniku. Hallelujah. Kay mami duinda mendambe kay mingay tornga may nadomoy kay mami. Anak kay boleh kay mami tu kino randini titiliam boy lana malamani mazang ndambe nga na bono don mandambe kina torna dumom. Praise the Lord. Hallelujah. Sarota me rongor binaka na ser na singa ni kuwa melaveti karoko vindondo kina nanda kalo sa sara. Praise the Lord. Hallelujah. Niko babini binakatakatiko ni solitigo bikito na marama. Mike moseti ko na tutuni bu no binakang gotal talangas. Na ni be bambauti. Kem na kapatiko na itab ni kadibi ke mamkina. Ena veli takvinaka ni nomer. Ena matakavinaka ni ko. Dava soso tagamano na ndaliuliu na mataka ni ko. Through the grace of God, we have leaders who have stood the test of time to bring us to this time that we may know that there is a God that we serve who is well and alive. Because the Bible is true. Amen. Kawango pola, karuni kornida waseva, ni kito sa senga ni buno taki kito. O Chisu Kristo nga naturang. Ni ko kito na buno taki Chisu, sinin baleti Chisu, not about Jesus, but we'll preach Jesus today. Hallelujah. Amen. Mebaka sa wasiti kumana lotu mabalangi, o Chisu na ibakaray taki vinaka. He is the only model. There's no other model. Ako nga na ibakaray taki vinaka. Tukuna ba ikaw tika sa ngori, o Chisu na ibakaray taki vinaka duan-duan nga. Sini ko tika tale may bibel takazaka, se tiko may be, se tiko sa Chisu na ibakaray taki vinaka duan-duan nga. Praise the Lord. Hallelujah. Da kibakay tika naman ni wala tambo dandi ko abambo tayo ko chuma na wala tambo. Na Roma wasetin karua. Roma wasetin karua ndo kenatol misa warong taken matakan kuwa o koe ongo au sabak mamasuwe kemdo na wewe kani na bukni lola mabaka bunga ni kalo mondo sulena yang ngomundo me mandralimbula me sabsaba me binaka buana kalo me nomundo isoro bakayalo iya do kako ni baka toto boni takimdo ke irer sabaka burubura endo matalia takingani sabaka buina na lomundo mondo kilaro kina na loma ni kalo sayanga kabinaka kanda donu sarat kine tolu ia ena loloma sa solima biya au sa kabe ira tamate ando bikemdo me kako endo mendokai koya me baka sa senga ni donu mendokai koya me alma tuanga na nona na numa me baka ne baka rauni baka bauta sa botana kalo be ira andua dona kabe tu guna ting na Roma tini karua na kalo ibina kata tiga dona besau baka we na baka sama. Praise the Lord. Baka we ko ngayan tangaron reda dina kina ndio Chisu ndondo ngane baka robinaka sang talindo na baka rita binaka makati Chisu. He is the one and true model that we should follow. Ndo ngane baka rita binaka Chisu Kristo. Itu bango na lesson ni solitik mai hunota no ko na bakarau watu bakarau ngwarando bang tako rando matai era kelabi nakatiko nakau tunguna chika mataka ni kuwa. Jesus is the plumb line for Christian living. Oko na watu bakarau menda na muritiko kaya watu bakarau is centered on gravity na nreko chukongo li burubura meroni ndatuki na duri tuna beka kede virta kaisa kana polo lutira isidi tunga mandi dake ya ndo na nre chuko burubura na gravity nreti kenda sombu ya na watu bakarau di sandondono ngaya level labai kakeden ronin durbina kana lala ngaya ronin durbina kana valea. Praise the Lord. Chisu okana watu bakarau menemuria na matakan rani kuwa kaya sabi nakanga na kena kandondono to zako level everything is upright kanda na sini tiko dala na matakan kuwa sini tiko dala na baka sama. Praise the Lord. Na watu bakarau ndondo nga for Christian living o Chisu Kristo. Ena lewu nandau ni bakasala erna tumberi kanda kina mentos
They will tell you this and that and those. We only have one model. Chisu Kristo na mataka binaka ni kuwa. Dakile chisu manda na mataka ni kuwa. Who is Jesus? O chisu e bakarita kibinaka tamleta ni okoya. Duandunga enduatani menavi kakeza karangara bitu ni kuwa. Menavi profita keze. Kwa enduatani duandua. He is the only one that's different because kwa na turanga Lord Jesus. Turanga chisu. Kau kuendondonga elomana na nondambula na elonda kuendondonga elomani kenda. Wira keda rangara watu irtalea. Sinlomanira. Ira sinlomani tu iraya. Bleta ira sinikila na zaba na yang ni yalo tikongor nambulang goreng ngandra wendondonga na kalau melesua. Number 1. Nonda kelai ko esenga di bakayala yala na kena biba kurambuita. Medo mana singa di ko ya balati bura-bura tiko na tukutuke chisu. Lewa rasa lewa rambulan belata ni tukutuk binaka. Belata ko sebeya balati tiko ngana singa di ko. Sibaga la ya balati ko tiko na singa goseng. Anda na kay tarongi kenda tiko nga. Ko me ya balata tiko na mambulan na singa. Semberan dia Moses, semberan dia zakawan na zakazaka ndo na singa tao singa bo. Chisu me ya balata tiko na mambulan. Betul kana tao. O ko na batu bakarau. Haleluya na mambulan mendei tiko bo na singa di ko. Kena katolo chisu sang bakan doni zala sang ni zakabo ko doni bola bola da ko sang ni zala ko kina ken daron muri ko kina da rezna tamata da bamuran tamata chiko na mal malum chiko na ko wa ada bina ka do muri tel ngana mal malum ni tamata sang ni rawa you can afford that chisu dondonga es ko na ko dondonga es sang bakan doni dona na zala ka sang bakan doni vesa na no itobo his character immutable. Never changing, always there for you to follow. But kung tundunga, nakalo and nakila esembera bakan doani besao. Taroin kan tiko simadala ko yung garabati ko matangani ko. Hallelujah. Chisun tangaraba esembera bakan doani besao. Au bakan bauta ni nanda may kilay ko ya kabay bakan kaya sa nonde tabi. O kenda kenda bakarotu menda kilay chisu katukuni chisu na nona binaka nona may mate kakede. Menda kilay ko ya kabaka takilay taki ko ebe ira taleso gena namba gendo na kana lori kina ninda betu kuni chisu menda fare taki ko ebe ira tani na nomi tobo sara betul kana batu bakarawe haleluya senga walenga kebaka enda satu kuni ko etiko kawase ko etiko be lori etiko na nambula na chisu enda garaba boleh kenda tunggu ubura-ubura. Nak satu ko nga bura-bura kila, tiga bunga ibala itu mbaya bura-bura. Ya bura-bura. Da sembula tunggu si cukup nala kakede na yang onda. Gaya nga sa cukup bura-bura, bura-bura enanggati ikut-ikut nga 24/7. Kau na vingati teki ko meletik sabang mulai, iksane chisu. Kau nanggati ikut-ikut nga. Zaka basa nakalalay so ibalen, lakoy bali zaka bonda na basi, bonda na taxi, don na kay tukoy tumon driver, twin dal sarngoy ko. Kenda senga sinoy ko sotale. Haleluya. Pati ko na pasindia binakan don na bonda taxi. Oso na basi, doten na namu, buke ni sandoy sing ringi ti pa naman basi. Eko right bango gen doten to namuray. Simadal lakay tukun na ko ikon ringi tayani. Boleh kan tadi kau bura-bura singan kuah, belata en singan di bakatara bura-bura mau tumbuh enalolo manikalo. It will not allow you to grow in His grace. Orang tumbuh bakayalo kena nama tak kabinaka di kuah. Roma, walu, Rasul kawalu kena Rasul kadiwa. Gona tikin di bola tamu ya kilai lebu, ninda sakila, nisa vebu kena kakek dengan amenda. Binaka kina era salomana nakalo karsa kadibi. Enabeka ni sana kiti wote iya Rasul kadiwa iya ko ira ket sakila ireliu kokoya sale si ireliu mera toto vata kena luvena me ulu matu kena kokoya be ira na tadina era lewe bunga emeni lewe nanga na kenda roni tukuna tiko na verse 28 Romans 8:28 all things work together for good. Verse 29, panotikin ito na Rasul kadiwa. Kan gendo sindo mebili kan batanta sinibekila na kay tukuna. Embimbi ti ko natikina rosa nga bulu kadiwa. Praise the Lord. Ito ko na chika mo na rosa bulu kadiwa. O kenda menda toto wata kena lewena ya na project ni kalo. Na plan vehicle, na tuba-tuba. Na tuba-tuba be kenda na matakan ni kuha.
Menda toto wata ke koe. Ya talenga nananda goal. Na ka menda achieve taka, na ka menda rawata, menda toto wata ke na luvena. Ayo sinila, situna chunga na wasini kaloro. Tikina rosa ngabulu kawalu, kena tikina rosa ngabulu kaviwa. Turanga ken marama, sangu loto na mataka ni kuwa. Vebu kena kalau na kakeda nga rosul kaviwa. Menda toto wata kaya. Toto wata keve? Jesus Kristo. Obambo tangko sarangan itu batu ni kalau kenda na zaka kena kalau merau ni baka botukana na plan se project ngo ni kalau kenda. Iyan doon nakana menda kilati ko ni ko na lotu. Ena tiko talenga na vein domo ena rongo tiko mena santo sa tuko na te burbura nagati tiko. Praise the Lord. Burbura nagati kanda tiko Ito ko sinibere da mo tumbo. Ko sinire da mo binak mo klana kalau. Ena sangat tiko na bunida. Kuni kale ko kuni ngarabi ko binaka. Kui mandani kale ko ngai ko taling karabi ko. Kembale na ine na tga bisi katamu. Zala mai zala lesu. Praise the Lord. Sini binaka to ka mo reda na visau. Ni bosa mangko ni dit. Kun mangko na bosa ni kalau melore na viso weekend. Ko sini binakata na bunida. Obura sini binakata ya. Tuko na bangko tao bakambota. Rangata na kay tuko na tao bakambota unbelief. Au sa sengatungan ni raw ni bulata kan bulata ko chisu. Unbelief Klati na unbelief tao bakambota ando ni bala daliw. Pwede ko sinibedin ko mi chisu, sinibambo chisu kana kami takaba. Tuko number 2 karonin domo dokon ka. Iksa klanga salanga mo dokon ka / bibelew. Haleluya. Tuko na bang ko nando monggo, ko endo mo smart ndo kati ko smart tiko mo ko ya. Okay la ndo tale na sala binaka mena salongori. Kaya tuko na chiko bibelew. Salah dapat telengori, ochisu salah dapat telengori. Oh segani biar bakal sih kena endo nango ya, sengauna. Saya tunggu, sounds familiar. Praise the Lord. Porque kanti una kalon matani ko. Iya ngai tu kuna mau yalo malua, ke yalo malumu. Au dingita kamu umbula enai vakabubuli se principles. Vakareta kabeya ko chisu, me bakana lubi di tamata. Ena nona ambula boli bura. And a sala ni nona wewe kani ke na tamana. Him and the Father are one. A beautiful fellowship, relationship Jesus had with the Son. Tamana kena luwenda. Dona wewe kania. Engan rebati ko nakalo menda mulata ka wataki koya. Donu miaka. Tarin ko tiga samu. Kenda rurani batal ngaya. Moreda tiga na yalo kan di matai ko tiga samu Klang, kuni bosa bamba, bato ka na siniberong ko. Face to face, praise the Lord. Ito rangan na yalo malu, kaya na yalo malu mo menda bakata kichisu. Hallelujah. Ito randuan nga na yalo malu, kaya na yalo malu. Humility is the key. Kaya na ronga ka na buno babalangi. Humility, easy to say, hard to do. It starts from the inside. Kaya sa ramay kaya nag-eloray tumba. Praise the Lord. Engon din na nambol-moliw ka kaliw talangan na kaya na baka todo taki se fulfill taki. And nanda nang ding-ding iturang kaya na maramay na matakan din dahi. Menda zaka-zaka kaya na kalo. E na kaya na loray nambula eva karisto. Nambula eva karisito. Kaya na bunon din na basi di kalaw taro ruay. Sanangori. Praise the Lord. Sa sanang kaya na nga si dinumuni. Hallelujah. Nanda kaya tiko na bosa ni kalo na matakan ni kuwa. Be receptive in your hearts. Di ko tiko na loda. Hallelujah. Na matakan binaka ni kuwa. Kendo na kami na bakit sana matakan din dahi. And the raw ni bakata kichisu. Rawa. Kaya baka sa tuko na bosa. Kana bako kote kikenda. Ka baka tabuli kikenda. And a sala na dambula kina. Praise the Lord. Hallelujah. Ninda bata nakakadanganggoy. And a rawan doon nga. Na zaka-zaka ni kalau na yalo tambo. Kaya sambula ti kalau manda na singa day. He's the specialist. O kaya na kaya nandaw. May baka tozo ka taga nandambula. May baka nambula. Mbula taga Chiso Kristo. Hallelujah. Dota ni nakanda rongadan. Dota ni nangbulan. Dala mbula taga tiko. Mbula ta simbernin. Di na tiko weekenda. Nakay buno taga tiko na mataka ni kuwa. Nindo baka tulewat taka menda. Zambori kanda tiko buwana. Wesinga. Wili ka tiko na nabosa. Baka na numatiko. Baka liuti ko ya. May liuti ka naman mula na besinga. Katalay raw-rawa. Obedience.
Kina nana velu ta ke nambasi kana mula se vakaro vakaristo. Tarai da kana mula bakala ni sa vakambauta. Katalai roro kina nana vosa. Na alo malua kana alo malumu. Na kini ve ka kedangango. Taro enda ve turang tika na matakan ko. Na zava. Na muna ala kami kino Yesu Kristo. Na mula e bula ta ko Yesu buru endo tani se unique. Kami vakarau se indusin ni mula mendambula taka na tamata lotu vakaristo. Quando no mendusin me pattern. Me pattern ke sa so mataka masu kitu talenga tumbau ya. Haleluya. Haleluya. So nangona tanggirna alam kay off au na kay anra malua. Haleluya. Nambulay vakarau ena siang di raw ninda sarawat tumay bakayawa setoro baka mama dan nakaya kawati ko turang chisu na dambula kenda menda dingita ka menda bulida baka binakan may na nona bosan duan nga because this is the plumb line, the Bible for our Christian living. O chisu e baka rita ke no chisu nga nona bosa chisu ke nona bosa e rondo ambonga kenda na lako tiko nga nona bosa but chisu nga e bosa tiko. Amen. Na nanda ngau nandondo kana kalau saru imbimbi nanda lakalako nakal. Enda sarong wada bakabunga na lo mani volengo may bira rabelu taki. The quality time that we should have with God. Belatara kango da kabaloti ko may bale na may loray. Na may loray na matana lewu. Kaya na sindroni lakota ni may weekend. Roya ro bread and butter. Kanga yata tiko na mungau nandondo kaya da kabatiko na ngau nandondo bata kena kalau ngay loray baka hindi. That quality time is God. Mbimbi bakalewu kanda. Kanda sakalati unakanda don medaka. When we faithfully do this, niko zakabati ko nalandina, you will begin to think as God thinks. And you will also have the mind of Christ. Matani koroniza ruatini kaono. Satu kanda na lomay karisito. We have the mind of Christ. I have the mind of Christ. Satu kabiyo na lomani kalo. Na lomana. I have I have the mind of Christ. Also I have the mind of Christ. But sa chika we kana bakana kana bakasam bakalaw nakakidanga lako may na dederito nga nakakubakasam takatiko. And via tatawo we kan da na tuke libna kan da ka bakatu na bringen bay. Voleso, rataso, digita keso, ray dalata katalasanaka. When do you the right, do you the the mind of Christ? Amen. Ikaw nang kita matalo binaka. Tunga bangko sa sulianaka sindo tarong abiko. No mo gori no mo. Kuni tarong me somales me biko Wabo nga ke sa tiendan biso matikamanda. Da sulikan da kinabelu takin yalo tambo me biso takikenda. Kabaka voyeti konanda baka sama. Na itu kutukureki kita kenda ena bakate kikoya. We can become like Christ. Number 2, tunchibuga na lima na buna na nalako mo chisu may bakarita kita mana we kenda. No na wewe kani kena kalona tamana etawa mundo. Na wewe kani niloloma kena veito kani. Iperiwa sendua tikina ertolu. O kwesa zila kina nona serao. Kena yalo ni nona itobo. Which is the exact image. Sa toko na nakakita ena nona vosamana. Tora kaya dito na bika tungo bura-bura upheld by God Himself. May barata ka tiko chiso ko. Tuko na tiko may nakalona tamanda. O chiso may barata ka na nungu serao nungu rarama. Daw ready ko nga daw muria. O kaya sa zila kina na nona serao Kaya na yalo na nitobo. Asa tiko sombo ena lingay matay ko sa lewsara. May dake. Ni sa vuya lebi oti vakata kikoya. Jesus took on that responsibility for your sins and my sins. No me balabalada ken no balabalada me buya kedenan walebi kedenan non de balabalada. Iperiu 2 tolo nakalo wakate ki ko na tamana e vareta ki chisu mai dio chisu e na mai vakareta ki ko ngona kai tukuna tikuna iperiu 2. Kene karua, may mate na kawela tayo, may zaka ni vei sorobaki, atonement. E na buku ni wala da, kay bura-bura. E nga nititikong ko, nangonan da lako may kina, menta silian na dambula vei chisu, da batu sati ko, ninda tamatay wala da.
E mai adon dona ya adon na visorbaki the atonement beleta ni tamat beleta nanda bala da ke sengo chisu ke senga ni zakaya and the senga tu ni kilani chiko na klo ero ni boko lamani kenda ka boko nanda bala da it took us through this atonement process that Jesus had to go through ko ya la kasaranga mai me mate ena bukumu kena bukoda ko ya kai tiko mangona choni tolu tin ka wondo o klanda ke la ke tika na tigini vola tambungo ni Salomani wura bakanga ngai za wasilia na luvena. That's the atoning work membo kada ken me ka kunin dua rusa mera rawata keda na bula tau mundo wakata kila tolu rusa nguli tuki tiko chisu kaya ka kenda senbering dingomi chisu tika menanda turanga ka nonda baka mula ronga tika matakani ko me mate ko emleta na nonda rivala da me mate ko tuki tiko enangan nita na mula ni bebu tuni merani lazo veiko na mula ni na visarva ke takava na kalo o Chisu Kristo na kawalatai that atonement can only be yours ke ko bebu tuni na singa ni kuwa haleluya lako mai me bakrusana zaka ni satanic matai ni choni tolu walu lako mai Chisu ena buku ni kango sa vakarita kina na lubi ni kalo me vakange ya butaka na zaka ni tevoro to destroy the works of the devil ni sandona kai destroyed sa vakange ya butaka kembale siang talindona kana ose kana dona kana memory dotan la kana kambale tina balbalada ya melorai nakaya zaka na tevoro ko me vaza raksarana zaka ni tevoro e vaza raka vakarusa me kakutan daur klan ni chikon dona kaya renza ka na tevoro lako mo Chisu me vakange ya butaka na zaka ni tevoro kedanga came to destroy the works of the devil. If only we can believe that but the sonang on andanda lestalitiko se lo roi mandorto na tu voi mo tiko me sana ya derwani buke kendo to na tikinango Tiki na zaba, dakela ke tiko na zaba ndonda la ko batiko. Keni ka ba mai bakarita ko Chisu na sala mendambula kina. Go saranga na nonda mai kilakina nona abaka tiki taka na kalo. Na vika ke ikilai tanikina ka mararo na nona vala vakalo membula kina me bakana lube ni tamata. Nona lako mo Chisu mbita baka tiki tak ke ko ya. Na vika ke ikilai tanikina ko nge membula bakana tamata. O kwen nga la ko may lamala ngem me varita ka nambula bakalo senga talemindo ame dakawa Chisu nga bita ba tiki nakakiti keleta ni kinokoya ngem mbula ta ka nambula me bakana lube ni tamata e mode e kana e tombale wanga ka kedando dakawa praise the Lord amen donataro nazaba nabuna e vaka kinango Chisu nazaba zakaba kinaya nanona mai bita nani tutu membula takana nambula kana lubini tamata kesenga beka dia zakaba kenda senga talenga nikela nambula ba Kristo kenda senga talenga nikela ro nambula menda vaka teki koya kina ko membula takasaranga nambula mendor mbula takana mataka vinaka dende Patay ni Peter Rua, Rasul kan doon, nido sa kadibin na bakakina, ni sa wasota talangan na Kristo, nararawa e na bukumendo, asa leba beke mundo, endo na bakaraw. Mundo muria na weni abana. Lako duro mo Chisu, na mosi, na butungu, wakoti kina kobelatay, lako duro na kararaw, raboste di ka na Farisi, wir na Betelevu. So bekenda mo, gendo nga, bosa tegi kenda bango, endo tayo ni sarangan nanday buki-buki. Obi arrembo, obili. Senga torwa malo Chisu senga ni somolesu ndonaka senga ni somolesu kenda ngana ndo wesa vosa vinaka tiko weekenda vosa mai vosa yani haleluya tala ko romantic na base tu beba soti manda beba soti praise the Lord beba soti itu sando ka me vale tapi beba soti kalalai kalelewu betul di wasbangko sana ngaro klatim dan do wasbangko na tina so tu kanda wasa biar tadinda ko tok abo nga medzo wiso naka haleluya karbe bosoti ti kana matakan ko medan do tamatan do be bosoti kasa lako do romo Chisu na ve kararawa
kena talanga rani zaka wakakina ena mataka vinaka ni kua menda wasota na vikararao senrendre ninda sa zaka vinaka tiko sinironi wasota ni zaka zatiko. Praise the Lord. Zaka vinaka onge seba kitiko kina se udunrubi kina o wakararao tikina mosi tiko nalomu niko zaka vinaka tiko wasota na kararao chisu alaka di rumah kalau na bakalonga tikenda ninda zakabatiko na kaya endondonu enda vika vinaka kandondonu enda zakabatiko. You can't get anything or a reward for something bad that you're doing. Senga na tiko na kini so daka mandanga na kain don dono menda dakawa na kalowe na gai somi kenda wakain dina. Wasata tiko chisu laka do ruma mosi lo viri waro laki kakede kasiviti. Biu manda wi kenda do alanga na pini lele tarai kenda do na kana mukaila. Dia mutukan do na pini sei vako. Sembu mutu ka dalam mandanga na mbui ni pusi me pili me balo kaila tu waka saranga e lo vaka tu na utomo ni sando na kai vaya do weekend. Hallelujah. Be begitu na kalau weekend na mataka binaka ni kuwa endua nga na nonda bakareta ki binaka turanga kena marama na mataka ni kuwa mata ni choni ruo wono o kwesa kai erosa tu watakaya e kilikil kame ye ni bala sabakana no ne bala ni dei nei chisu. Dua tiga ni tatawa ni murene bala ni chisu oya na tau wakambota. Dakilabi na katiko ya na choni tinkan dua choni ndonga e vareta kana tikina ngona nona wakatuza kita ki lasaru sama ikina mai pedani na kange tukuna ko na virto na turanga douzawa. Na daw na chisu dakota tani na batu kau tani na batu. Getuna ko be marida au sa senga ni kai be ko ya be marida niko na reida na ko ni klo that you will see the glory of God ke baka kosa wakambauta me wanging gizi levi na tawa wakambauta na danda tubu na loma rua biu levi na wakatitinga na lomanda whether this is true or not what you're reading from the Bible. That's a secondary issue. Your first issue, wili ka mandanga iliu na bosa ni kalau. Na kalau na alatambo nang gebukeka da menda kila. Na zaben da wili katiko. Ondo wakambau tanggo ni dawo tiko na bola tambo ibale sianga ni ndolabi sianga na kenayanga. What you intentionally mo bakatule wataka mondo lava ne bola tambo. Ko na bosa ni kalau na da rima me na kai bina katar kalau. Mo kila mo bakambau ta. Ena bakatawana kina na lomam na kalau na singa tozo ka ni ko sa wili ka. Wili katiko na bosa na besinga me loren tun sa wili betani sali tiko mai sana tikinin roni beba sa sona matani bola sa reali ya kemba lo wili katiko ke baka enda bola tunga sanga indo na kenayanga wangin gidi lebir na matanggali baka roni ya baka titinga danda tu lama rua me roki na me dambula takan dambula binaka ena ko ani ala tambu chisun na batu bakarau erna bakarau tagiti na level se toso tumbo bakambauta nanda toso tigo bada kena kalau nanda commitment nanda dedicated to the works of God in the house kena kai ben kata na kalau bekanda nanda bosota kena bosota bakandinde bulan ni be bosoti ngona sona kai na ena dusi tigo na batu bakarau ya chisu Kristo dangai reda tigo bata to bata tigo na mulai chisu kena nanda mul ena ve singa senga ni singa moni tinga amrata ni singa ni lolo ve singa turanga kena marama ena senga ni tukuna to chisu weekend ke senga ni tubo na koko amenda rauni da kaba na kalona lo tambo ena weekend once you intentionally mosa na kita mo da kaba na kaba kana lo mani kalau me ko tunga ni sona ka obe tukuna tunga se baka mo tunga se wili ka tunga waka tole wata kan ko turang kan marama engan rebindi ni kena ve butuni mo kilaki na lo mani kalau be ko embimbi nanda kilani o chisu na bakarita kibina kandondonga erani lebu nanda ni bakasala er tumberkenda sa buta titiko ya enduanga nanda model matakani ko na bakarita kibina ka o chisu Kristo esenga talindo na kene susomi esenga tamata batakenda roni reiza na malmalum kana ko ni tamata ni kuwa ndingi taki chisu Kristo menanda bakarita kibina ka menda bakatata muria na vika bakabulido chisu kanda kuning karawa na tamata ndana ga yaza met karawa tiko na
matakau. Idolatry comes from worshiping man and not worshiping the one true God. Endua nga bimbi melomalang mi barta kabikan dan ambula ba Kristo ya chisun doan nga. Embula takan ambula bakalo. Kendaru ronin bula takan ambula ya namatakan ikua. Very simple. The simplicity of Jesus makes it easy for us to follow that. Kau sini wara andre tagi kau turanga chisu. Kendaru ronin bula taka. Kebaka ebaka murian indus nimbulan indon elilu sa tamat ebaka sakaya and asenga tungan in the rota na vika baka na lomani kalo. But the kenda will always be at a comparative stage. Kebaka ikuna binakatsaro bisi sibi sarai takitali. Senga pamuri chisu ndondonga. Kani kalima lakmo chisu me mai nondambula nomumbula no. He came to be your life and my life. Yana kani kalima lakmo chisu. Ho me mbula saranga lomanda. Gona kaya bakan dina takau Paula na ngoni sale tamasiko. Na nonro sota kay chisu na ngoni salaya. Senga bakan dua talin lestali ke nambula taka boli mayo koya. Dingi taka koya nambula bakalo bakaristo. Tuko na bango koya na. Na nabosa ni sa senga ni koya sambula na karisto nga sambula lomango. Kesa watu ya Paula kendaroni batalangaya turanga ken marama. Emeni Esenga ni nonda zaka bako ko sendona kamo zakaba mo rawata kina. La kumena mbula ni bebutu ni ndingi taka mo ngarabi chisu ndondo ngana singa ni kwa. Esenga ni nonda zaka. La Kristo nga sambula tiko ngori enalamanda. The abiding presence of Jesus is all that we need. Abiding kembal membula tiko. Kuni songa ngauna singa tambunga seto sotal na singa ndingi taka. Senga Nakango na kanibay singa turang ken marama. And senga ni raumen da soti ira o ira eras era bamusia na londa. And senga ni roni lomani ira era senga tu ni satabu tu na lolomba. Kesa tika ngau chisu eroni rawaya. Eroni da bebsoti, eroni da loma, and eroni tombale ke kasa senga na lori mendale da kawa na zaka ni kalau. Ke senga na Kristo and senga ni raumen da kawa na ka da kawa chisu. Ninda wakatu sani vai singa. Niliu taki au turanga na singa dendai. Mo nilo reina nongumbula. Zaka ina nongumbula. Bosa nangusungu baka sama nongu baka sama. Waka takana lingangu me lingamu ni. Waka takana avangu me avangu ni. Kau tatika naka vai siko. Iya, sana kawaya di bangaluikan tu tika betendendo mengai senga tiko ni. Sana kawaya Da watu sati kana singa turanga chisu niliu takeo na singa dendai. Niliu takeo kembali it starts from the top right to your feet. Wakasama morai na rai chisu si madala na ilo da sa rai tiko ni kua. Rani dingi tiko wakatu lewat katu ile sana ka. Nalingamu melinga chisu tatara loloma solia kenabamu melako besiko. Praise the Lord. And avia kaitigo kemninga ne vakamadala tozo konira ngumbula. You, O Lord Jesus, are the only explanation in my life. Kasi ang tingin do smile wa sumabir na tamata. Kaya nga wisaw ni kuwa. Kasi ang nindo lululu di kita kana tamata mo lululu kina. And so nga una ni comment da kabe nga una. Kaya nga Beta nalingamu waktu na chiko. Ena vareta ki chisu tika nalingamu. Ena vareta ki chisu tika nabamu. Nangusumo na matamu na bakasama. Niliu taki au turangan na singa dendai. Da masuk ke itu na mata kalilai. Turangan chisu ni liu taki au. Zuru nga laman imbasu. Iu. Palintan betu mayaw ko. Haleluya. O sanggay masuk tinga turangan ni liu taki au. Sa liu taki ko na turangan. Na singa ya. Dambe tiko indua kare labotiko dingita kamo kuni reji ko ya. You intentionally did it. Senga kondi ko ngo matanga gailo rayo ko ya. Senga chikono mbao sinasende. So nakabayan dandong dingin kina Chisu isini dingitaka. Oze mebukea ni satunga na lenga ebukea sarna kalau. Mena wika kevia ni kome na dingitaka o chisu me baka madalan dondongan ni nong mula. He has to be the explanation in your life. What are people saying about your life today? Nazabay tuko na tigaratamata.
Betani ko zakaba indona ka era tuna te sabakate ki Jesus saranga na de bala bala. Yarang gitu senga sini bakate ki Jesus bakate ko chuba na kona ya. Ndo mata zunru te ga tu saranga ngo ko ya. Haleluya. Obetu ko nanga ndona kana matakani ko abosotiao. Ndona ngase meloto ko ngase semesa galo. Zaka na FA kile ko binakatingo astupo. Enge milenga na turanga ngo. Na maza mbaki ruwa sauti ndiak sama maza sauti. Ngona karang itu kono irna zaka batiki ko na FA. You see semesa ko sendari de bana zunru. Na tamata vosa vinaka. Ngona ngase meloto ko. Itu kono bango orto na zaka bata. We see semesa, we see Jesus. Bazabaya. Bawala nga ngobe ko tika samu. Dua nga na dumulay-laya. Watu tusa, wirna turangan India, rasengan inggaraba na kalaw. Semesa, vosa wirna visinga. Ge vosa tukoy, quando vosto nga mamalua. Quando sini kelana zon, rondo kande, endo na kambete ni sindo zuri Roberto matanga na luvena, Yeno oklang ge vale ngartole kana kuita sedaba. Iyo ko ni borita ka tu nambula saranga ingarabi kalukina. Semesa speaks like Jesus. Na kando zakabe ke mami kemi kerenga mwando na ka ena solia senga talento taronga for what? Or when will you give it back? Yani sa waktu sata kami liutek kendo chisu na baisinga. Teke buni ko amarama keni turanga. Haleluya. Erawa yes senga. O chisu may baka mazalan dondo ngani nomu kena nongumbula. To be the only explanation. Dina niya mbala de sonaka. Tama ka tulawat ka ni kuwa. Ndo ko dondo ngani baka mazalaya. Tolu na benga rabi keno chisu. Kame baka bulidi and wala ni soro. Be baka lotu taki evangelizing to people. Irangarama na maso, ngarama na bulang, ngarama tu na kaya. Chisu ala kani kena. Kani ka tolu. Be baka tisay palitaki. Kembale ninda sa kadibi endo na itabi menda. Baka itabi taki ko kina. Baka itabi taki kenda kina. Ana tukuna tale. Ke baka santa kavivi menda. Baka itabi taki kenda. Ena kavivi kenda kina na kalo. Loma ni sango lotu. Sena vanoni zaka kendo na itabi. Da kavivi kenda. Da ngareda tiko. Chisu ndondo nga na moral menda na waretaka. He is the model. So nangon dan baka kasabaya na baka tutsu sa mena. Wali zaka ben kasi semesa. Erota lang kina beken to. O chisu nga mbula tuwe kango. Sarot me batungo noni tobo. Noni vosa na beka zakawa nona zaka sember nindo tukuni soli mena zaka ngo ikasa liutu yani. Praise the Lord. Meu tinia na mataka binakaniko kalatia ruo sangabulu. Kero sabakoti ke Kristo. Tamata makawa. Sabakoti ke Kristo kina kobeltai. Isa siangani ko yo sambula. Isa siangani ko yo sa kaya undira sambula. Nakarisito nga sambula lamang. Nakarisito nga sambula lamang. Nizabuta ke yaw na tikinaya. Nakarisito nga sambula lamang. Zabuta meron ni rongo tatalenga oiko. Nakarisito nga sambula lamang. Turanga kena marama na matakabi na kaniko na turanga chisu. May baka madalan dondo nga ena kakede enda na zakaba ena dela ni buraburango. O kwendo nga dondo nga na batu bakarao mendareji ko itiko na besi na kedsara na nandambula bole ena dela ni burabura. Praise the Lord. Hallelujah. Sana keresar na koreno tokan may tomana na bosa ni kalo ena matakabi na kaniko. Waray takaman na namatakan ni kuwa nyo maraw takan na kalo soliendo na baka saw lewo buwan na kalo namatakan ni singawi na kainday wabi na binaka baka lewo ni sabi baka itabioti na nonggo itokani no na ulutang ati kokwaya niyo chisunga na nonta batu ibagandey o yaw na nonggo ulutang na namatakan ni kuwa may bang madalataka na itobo ni bengarabi ni chisu Nimbera ni unangay tomana tiko kreme daw ili kamandangan anon da lesoni. Ena choni tin kavitu may nandua kinaono.
Saba orang takia na bos ni kalau. Sabo setaka choni tin kavitu mainan dua kinaba. Sabo setaka na bosongo ko chisu katada ke kilo malangi kekaya itamangu. Saya to main nangauna bagarorota kana lubemo me bagarorota ke muni telangana lubemo. Tikine rua me bakako ni sasolewa me lewa beira na tamata kedenga. Me solia ko ko na bula tau mundu beira yandu ko ni sasolewa. Tikine tolu ia sai ko ngo na bula tau mundu me rakilai ke muni na kalaundi na dondonga. Ke Yesu Kristo ko ko ni atala mai na tikine ba. Au sabag rorota ki ke muni burubura. Ni usaba ko tia na dakadaka ko ni asulia mai veiau meu kitaka. Damai rongoda na matai ni nonda ibunau na mataka ni singende dai ni o chisunga na nonda batu ibagandei. Meu na mai tomana na ulutanga ngori na itobo ni vengaravi amai laureki no chisu na ngauna ya mai bulakina na buroborongo. Na matai ni itobo e mai laurai kina bula ni vengaravi na chisu. Pakatamba kintua tu nanona pakananan. Tunde itu na ibagarau ni nona Yalondina. Kadau kau nanona bagadora me bagadabarsara na itabi kadibi ko ekina tamana me bakandaronga tiko na choni tin kabito na tikina ba. Au sabagarorota ki kemuni burubura. Ni usama ibagoti na dakadaka ko ni akadibia o maikina. Itiko na maviu tin kaono na tikina tin rosabul kandua kina rosabul katolu. Indo na italano ya bagadoro chisu batakerto na tisepeli. Ko na raida na tikina rosabul kandua sa tikabu me bakatakilati go chisu berto na tisepeli. Ni ndono me lago sombo Jerusalemi. Na lei sotava na vei kararawa mai veira na betelevu na buni bola batikir na gasnilotu ia mena bosota sa teke bumi bakatakilata letinga o chisu veira ni na mai mate na tuda ketale na katol ni singa na karus ngabul karuni verse 22 sanganim beropita sa kasaropita vi chisu. Gona kaya kane bola tamu me vakaya wasara veke muni ongori turang na senga saraniado veke muni gona no bakan dewang au nanga itukuna ko usabaro tukuna ko rambe kani atukuno pita oke muni natui oke muni asenga ni lakumai moni mai bagadora nakao ni mai tukuna tigongori oke muni alakumai burabura Moni mai sereki ke mami, kabanga lalataki ke mami. Mai na beli utaki ba Roma. Kibe kenda na mataka ni singa ndai ni darai dati ko na beti kinongo. Darai dati na ni ochisu sanga ba dua. Ni abalati na nona ibakarau ni bakatulewa. Na beka ya do ba boliti ko ya. Sanga ba dua ni abalati ochisu. Me besa utaka kina na bakatulewa ni betalai lewu atalai ko makina ko tamana sa tiga mu be baka namata o chisu kalvari nondono menda udui chisu na ibagarao ni alo ni bengaravi amai bulataka na delai buroborongo na alon dei na alon dina kasenga ni abalati bagararawa menda udui ko ya rongodango Maudhui chisu me varawa ninda baka dorakina na itabi kadibi kenda kina na kalau na buroborongo. Oya amenda kilai koya. Ni osakilai koya binaka onangela koya ni mulai baka takilai koya. Kebaka enda biya lagi baka takilai koya. Enda ngai senga tu nindi keba menda kilai koya baka binaka. Nona itobo patike na nona ibalabala. Ngai da bula takatu endo na bula eve masai ke na bula baka chisu kilana dava osada kabatiko o samboroetiko endo na yalo eve dalati na chisu biala itu kuna tiko ke nan rakin bula
bula takatiko. E na matakan ni singa binaka dai. Na karua ni tobo ni i Bengaravi mai laurai ve Chisu kabela utin di nasara. Sai ko na nona yalondei ke na nona yalondina kakakabaka. Na itabi sa solia bua ko tamana mela ya doba na kobela tai. Sai koya na nona pula ni baka malu-malu tai koya baka malu-malu take koya. O koya ngo na kini bula de Chisu ke sa kini bula de Chisu o iko bata keyau me kita langani non darumbula e na mataga ni singa binaka dai. Nangau ni sala era undo vese matikina o Chisu bata kita man. Sai koya na nona bula ni baka malu-malu te koya. E na mataga ni singa binaka dai. E na singa lewi ni kuwa e lima na sala ni nona baka malu-malu te koya o Chisu. Au na binakata me warara matangke dakina. Na kene matai. Ni sala sai koya. Na nona baka rorongo baka tamba kindua be tamana. Mai na luke tolu roso bulkan dua kina roso bulkan rua. Kabango ne voltabu ia ni sapa pitai sotakitiko na tamata. Sapa pitai sotakita o Chisu. Kanisa masutiko sa tawase ruolo malai. Na masu etawase kirolo malai. Sanggai buka mai na rube la sobo mai buan na rube. Wakayango me bakana ya lotambu. Sanggai rongo mai ndo ndomo mai lo malai. O iko na nongongwan ni toko au sanda ubinakata wakaleu. Esenga ni matai ni nona bakarorongo Chisu betamana. Na matai ni mana ya bakador. Na matai ni dawi kalawa sekoya. Nona talai rorawa ni papteiso. O Chisu na lubini kalou. E rawa ni abatungo na nona bakananan. O yau na lubini kalou. Atabo mi umay papteiso tukina. E na panu era papteiso tukina na leo bunga. I have to be special because I am the son of God. Me makarautaki ando na wanua me olay papitay skin. Baleta ni Sinai o Chisu. E na yalo malu-malu mo kina yalo paka malu-malu mo taki ko e. E atalay rorawa kina bakarorongo e bakarorongo kina betamana. Ni otingana dawi kalawa ni papitay soya. Hangay lang ko may narube may lomalay. Ela como na rube, e via bagataki lá tu, ve que anda ni kua. Ni rube signifies the Holy Spirit. Sama via bagataki lá ve Chisu, that he is being empowered, equipped and filled with the Holy Spirit. Sa teki mo me bagadori na Bengaravi raramba, na be bagalotutaki, na be masulaki, na be bangalataki may be. O ira era durumi alo velvela kina bunga tali. E na mataka ni singa binaka dai. Ke baka enda na numa e na mataka ni kuwa. Ni rawa ni dalako men dalai Bengaravi. Rongoda baka binaka ongo. Ke baka na numa e na mataka ni kuwa ni rawa ni olako mo lai Bengaravi. Sianga ni opapita iso taman rumudi. Sianga ni obaka sina ititu e na yalo tabu. Mo baka murmuria na mawe ni away Chisu. Sa andua na bula e Sinai e nandoka. E na matangan ni singa dai. Onggo talanga na matay ni ngauna e baka raitaki no Chisu. Veira na lewunga na bula ni nona baka rorongo taon dua ki betamana. E na Efeso 5:8 e tiko kina indo na ipagaro. E kabango na Efeso, iyan duka ko ni mateni na waini. Ni saya kina na kabang sila. Iyan do baka sila itinga e na alotamu. Na ipagaro e tiko itia for us to be filled. Au na bagador indo na demonstration e na matakan ni singa dai.
E tiko ngo e tolu na tawaya. Au sianga ni wakatawana mai kina na wai. Baleta, au wakatawana mai kina kodi al damdamu. Merawan yo na raida bina kamai na panua dawa ni wali ilotu ngo onda betoka kina. Na bula ni mga sinaiti sa ikaw ngo. Ngo na bula ni mga sinaiti. E sianga ni be mama, e sianga ni yokoya ngo. Na bula e mga sinaiti. Merawan ni dalay mga dorakina na ni kalau. Ito na sere, ang tandaulang nga mga wasama. Meu Sinai. E alo tambo, ni mga Sinai tiyaw. Ngayon ito na sere, ang tandaulang ata. Meu Sinai, kamuang baletu. Sa Sinai tu, mo. O tiyaw, ngayon biya mga Sinai tatalayan, yadawa na yado. Buang balik, nakabagalevo, nangagore, binakatalo. Nabuang balik, e namatakan ni singa binaka hindi day. Onggori na muna, endandono, mendandaw kirema ka sumabuan na kalo. Memdaw mga sinay tikenda, e nalatabo. Merawa talangan, ni mga rayta kami kenda. E sonay, wala-wala ni mula, e ratugori. Era tungo, era matakan ni singa binaka hindi day. Na yang lutamo ni kalau na yang sab-saba. Siang ni rawan ni nandaw may bulay nandoon na balinduka. Era matakan ni singa binaka hindi day. Endo na ito mo ni yang lutamo. Mendaw makatakilabi kenda na noon day wala-wala da. Onggori endo na kani beba kalau ngatatakilebo be kenda. Au na kabatale endo na kena demonstration. Sotu na ibalabaladay na nondang bula, era samay bonita kitu kinaboto sauloa ni nondang bula. Sande debe kana kena may tuwe kya, samay bunitu. Sangay may pupulo takinoyani. Nangaw na sa may pupulo takinokina, sangay may baga marenggeta tikoy ko. Ni sa malabo na kaya nangaw na nino na may pupulo ka may bulatok. Sa tekibu may baga wakana. Ningaw na sa tekibu may baga wakana kina, sangay na numatuy ko. Kilaw endo rakitungan ni nung pulaya. Sama tau biyaw. Sama karay tagamay na kalaw ni siyang di ba kalaw, you get it out in Jesus name. Eh? Ya nabuna au kakina. Ni kani be ba kalaw nga tataki. Ni ba karay tagamay na kalaw na yalotambo. Na ibala-bala ni mula ko esar may pupulo ra mga wakana sangay na numatuay ko anan raki ni mula. Na beba kalau nga tatakilew ni sa mga rita kamay nelatamo. Ngay doon na ka mo da kaboy ko. Anan no muyalo rawa-rawa. Kere na elatamo ni kalau be may buke kinano mo mula. Meraw ni tamo rakilewi. Ni sa tamo rakilewi makako na makaya so na unikaw. Daw chainsaw to nga na tolon. Nakai binakata na elotamu, mezamuraki mai nakamani tambangele ni alomu. From the fourth layer of your innermost being, ngori na manuay binakata na elotamu mezamuraki levi baikina. Nandraki ni mulai siang di baklo. Ni kau lai bimai na bendraki ni mula gori. Ebu kekenda merawan da bangalala taki bai na ves ni bakasama. Da lotu tu ndangai ververea tuike.
Nayangonda nalomanda kenelonda, the last of the eyes and the last of the flesh and the pride of life. Mioyalo rawa mo talay rawa kinakaya sa kamanelo tambo wala kaya na basika. Samay mga mauya na kataudoko. Ngunit turango Jesu Kristo e nabebukin ni altab. Amen. Ndau yalo rawa. Ndau yalo rawa. Kuni satu kuni mai. Senga yo ya usan ndau rakitungani nonggung bulongo. Itu na ibalabala. E na mai tata otu. Ninonda via matanataka na mula ni Jesu. Veira taleso. Na iba katata o ni tukunialo. Kuni olay tukunialo ke sa tuongori. Get it out. Get it out in Jesus' name. Au mga bauta ni siyang ni mga dalakana na mungeti may. E na singalew ni kuwa mo may tigo maraw ni ronga dakina ng dinalew ko. Na kene karua. Ni sala ni nona mga malulumutay ko ang Jesu. Sa ikuwa na nona mga rarabi tabag idua betamana. So ni lima tingkadiwa kabango ni wala tambu. Sangay wosa ko Jesu kakaveira. Hindi na usakabe kemundo. E senga ni rawata bakay kwanga endo na kana lubena. Nakanga sa raida ni kitaka ko tamana. Yan beka sa kitaka ko koya. Sa makata lang akina na lubena. Ni raida mga titomo. Natigi ni wala tamu mo. Da raida kina ni o Jesu. E senga ni daw dakadaka mga Bitalia. Sarauta na dakadaka mga Bitalia. Sarauta. O Jesu endau da kamanga na kaya rongoda ni kaya buah o tamana. Kena nona pula ni makararabi tambang ido buah. O ko ang wari na bunga nangauna. Endau baka tiki-tiki ko kina o Jesu. Sa ko nangauna ron daw beto kanikina kay tamana. Sa nga ni baka tiki-tiki ko ya milay mo de relax tu. Baka tiki-tiki ko na pula ni masu. Baka tiki-tiki ko na mula ni masu. Baleta ni kilau Jesu, siyang talindua. Na ibure-bure, o tamana nga, kinanona mula ni betokan, di bataki ko ya. Au natarongi ko na singalew ni kuwa. Natarong ko, doon namin daw tarong at doko, natabata wang bauta. Asa pa na kaya nandindi. Nanumudaw ang dami na mata ni Kalo. E baka tumbe ka nga isil na nga. Adaba na kaya nandindi. O iko nga awa na taronga. O iko talaga awa na soma. Na ikatolo ni hindi na lewo ni nona bula ni mga malumalunte ko Jesu. Sa ikuwa na nona bula. Ni talero rawa bitaman. So ni walu ros ng kadiwa. Ya sa tiko batakiyaw ko ko ya sa talayaw may. Sa sengan imbitiyaw ko tamago, may utiko taon dua. Ni usakita ka tiko nga, naka, sabi nakata ko kwaya. Endo naka, nanonda baka sanggara na kalo. Kami darongoda na domona. Kami dalay, baka takilay kwaya. Mera kilawa iranatani. Iya indua tale naka. Enda talay rarawatiko kina. Talay rarawatiko kina. Rawan ni darongoda tiko. Pagkain darongoda tiko na matay ni now, you can be positionally right and conditionally wrong. E tolo na kaya na ibagaritaki ni talay rawa sereka na iwalatamu. Aken ay matay, it's instant obedience. Rongoda nga da kabasara. Siya nga niyo sa rongoda, pagkasama takatal tumanda, siya nga niyo koya ya. Na talay rawa ya, niyo sa rongoda nga o da kabasara. Niyo sa siya nga ni da kaba, sa wili me talay ndende. Na kaya na ikarua, sa koya, nanomu talay rawa taudoko. Siya nga ni bagatikina. Siya nga ni bagatikina. Taudoko Me taudoko. Sabo sabi ko na alo tambo mo ko ten dona $50 be now. Tangi dagat ko beka na isaw ni nona liba-liba.
Kota ni somebody tuo fika kau mantangana $30 saru ilebu na $50. Sarauta. Me kau tau doko. Akena ikatolu ya elako bata na mula ni talairo rawa kena reki kena boka benaka. Elako mena reki mena bunia lomu. Gaile masika na reki ya ena tembe ning sumu. Ni salenga tu na iboka raunia lomu sarong beka mayen do na iboka sala no da veli utaki do beka na kame daka. Orang nga senga mandani tu mabaka sama sa. Ko saranga na kasala ko mai ke. Na kene katolu ya ni sa senga ni lako mai na reki sa na basika mai na tembe ni ngusunda na bosa mini. Na bosa mini ya ngai basika ngama ini salenga tu ike. Why? Ang nabakarua takatali. Talay rawa, totolo, instant, rongoda nga da kapsara. Talay rawa ito doko, kina talay rawa, lako bata, na reki, wata kina, baka binaka, Rawa ninda tiko, nanduwa na banua. Ibinakata na kalaw, minda tiko kina. Iyang kailangan tu, na ibagaraw niya londa kina nondaray. May makatagira na Israel. Samo sa nakalaw, meron sala ko inalaw Manila kutu. Saralako, saratalay rawa. Adama salayado, inalaw Manila kutu. Sabasika, natawag ang bauta. Kasambasika, na bosa minimini, kinatalay dende. Naikabanin din na lewo. Ang nabiya wasiya wikenda na singa lewo ni kuwa. May nambulat ko nga ni talay rawa. Do talay rawa to chisu, no nambulat ni masu. Namasu. Adaba, au saba ka namata tiko nga kina baka lewo, kina iba ka bubuli, nino na baka malumalumu taki ko chisu. Why? Baleta. Baleta ngori ya kitu ni mula ni chisu. Darungan reba talangay na matangan ni singa day, may maiki nino darubula. Nantoka endo na ibala-balada. Na baka malu-malu taki kenda entangan reba baka lewo. Nantoka na ibala-balada. Tuko na be ko entang betoka yasamu na ibala-balada nantoka. Na baka malu-malu taki kenda entangan reba baka lewo. Na senga ni masu endo na bulan nantoka. Kasabi tuko na tiko. Oh, senga ni via masu senga ni nganreba na kalonggori may liu taki au kapag reta kabiyaw na sala. Isa ba kaya tu no mo baka nanano sabi sa namaso? Ya sarangan ng toka. Nabibasa ini toka na yalo malumalumo. Na bulan in daw maso. No yalo malumalumo, your total dependency is upon God. Siya nga tali ni Pindua tali. Nakaloon doon nga. Nadaba, eratuwa siya nga kinanikaya na tisay peli. Pechisu. Turanga baka tabuli de ke tomanda me ke tondo veliutaki. Baleta ko ya na ilululeu. Adava to wasenga kina ni ka bwana tisepeli. Baka buli de ke tomanda me ke tonga sinibuli. Baleta ko ya nang sinibuli lebu na mandua. Arato wasenga ni ka bwa mertonto ni bengarabi. Iyan adava erto wakaki na bwa baka buli de ke tomanda me ke tondo mas. Baleta nadava. Baleta erto saray darawa na tisepeli. Nanonan daw baka liuwi tamana o koya. E nanonan ngaw ng bibi. No na quiet time. Niyoti endo na bengarabi. Erto ray da tu na tisepeli. Nabulay baka tiki-tiki takyo ya. Siya nga ni baka tiki-tiki melay moda sila yung coffee sila yung tono-tono na nona taleboni. Elay maso chisu. Era to saray darawa na tisay peli na bibi ni nona ngauna ni nona liudi tamana e na nona ngauna bakaya. Sa teki bu merto ray da talanga na tisay peli. Na sema ni ministry na chisu kinanona bulan ni masu. Era to saray darawa na dinalewiya na tisay peli. Ni kada bote tu na logi ni masu.
E na lai kada mote na vengaravi. Wai! Kaila! Kaila! Ni buka wanga dhau de unre tu na longi ni masu. Wakadhiri loloma na kaya na layado e na boda ni vengaravi. Ne kalima, ni nona baka malu-malu mutai ko chisu. Sai koe, na nona baka malu-malu mutai koe. Nona dau kauti koe sombo. Mendua na dau ni vengaravi. E senga ni sama itu na burango. Oh, ya ungo na luve ni kalo. O ya ungo e senga. E kauti koe sombo koe. Mendua na dau ni vengaravi. E dua na kena ibagarita ki sa koe, sai koe. Na nona dau baka ngatakira na ngone me indusi ke nandi na lewu ni kai mai bulataka. Ke baka ndarai da me na madiu tin kawalu, me na dua kina ono. Ndarai de kia na nona baka marenge tira tu na ngone chisu. E senga wala ngani dau baka marenge tira na ngone ko chisu. E tito mbu sara. Na nona bula ni kawai takira. E tau da ndona baka tulewa kaukawa. Vera era wakatara metakira na ngoni. Ngoe tiko, mai na mariu tin kawalu ono. Ia kukoe asa wakadala, endua na isoli wakango. Era wakambau tiau. Vinakadake, me wakarumbedi kintomona, endua na iwatunga gilevu. Ngai lei wakanromuta kisara. O deia na vinakata. Me ado tuwa. Na kalevu ngori. Na kaya na iwalinga, dabi sautaka no dandaw raivira ng ngani. E na tikinay tini, soletal ti nga kinokoya, ito na ibagaromi, takakwa nindaw bedira. Kaya baka na gawili ka sumusara na tikinay tini, e kato ka bango na iwalatambo. Ni oira na nonra ang ilosin ng ngani, e raraida tu na mata ni kalaw, e na besing at taudoko. Ya kesa raraida tu na ang ilosi, na mata ni kalaw, e na besing at taudoko. Kena imbala-mbali. Nanon rambulan na ngone, wanono babina ka tu na kalo, may gaya baka raida tu na kaya do vera. Kako ni daw bedira na ngone. Ko chisu ay baka tabulida, kambula taka, na mula ni baka malu-malu mutay koya. Meki ni kena taray tu. Na elonda, na baka dengo, kena kau-kau, merawa ni daborata kina na ndrendre, bata kina langi leda. E na daw sota kaya e na vesinga. Na madiu tin kandua ro sa ngabulu kawalu kina tol sa ngabulu. Do lako may biyaw ay kam do bakandua sa oda kadolata na idola-dola bibi. Iya ka na baka dengoy kem do. Batanggara we kem do na nongoy buwa. Kabuli biyaw ni sayalo malua kaya lo malumalumo. Do na kuneki na baka dengoy ni along do. Ni saraw-rawa na nongoy buwa. Kamamanta na nongoy idola-dola. Entaraw makadawa ni barata na ndrendre. Kaya nabitang ilada ni pula, enda sotakaya, enda besinga, eraw makadawa. Eraw makadawa. Au tuni kuwa endo e au. Au ibagan dina tuni, dina lehugo. E ado mai na be, dangilada ni pula, e ado mai na be ndrendre. Sasang ni raw ni bolia na ilabo. Pinaka na ilabo, but it's not everything. Edo mai na bengaw na ndrendre baya, sasenga ni labo, sa uchisun, doon nga. E na kautamay na bagadeng. Mo dingi-dingi, na singalewa ni kuwa, may baka na dingi-dingi, ang dingi-dingi na ko chisu, kaya na mula, ni baka malu-malu mo tayo kaya. Sa may mata na tagawat yung chisu, na bendraki ni mula, may dambula kina. Ninda sa may lago bata kay kaya. Na yalo malu-malumo, kina baka malu-malumo tayo kaya. No dala ko boli, ano baka rongo, baka rarabi kibe, buwana kalaw, bulan ni talay rarawa. Baka malu-malumo tayo kenda na bulan ni masu. Kina baka malu-malumo tayo kenda, mendanduan na daw ni Bengarabi, kakuha ng bulan ni Kagoti Kuadaki. Turanga kina marama, daw rabaw kina ngonelewa, kaya kemuni na soli-soli. Meta tamata yalo rawa kaya lo malumalumu me bakata kana ngoni turanga ko chisu kangongo matua kina ve kadibilevu sakadibi ko kina no mata bubali kabaka iyo
mena baka ngataki ke mundo na kalo e na dua na baka ngataki e de sara mena rokobi kalabeti dondonga ki na kalo e singa lewi kua sakre sara non dai talta ngase mena ke metini tiko non songo Oni samba ki vida. Samba ki vida sang bulgar rua. Awana numani na malu abakalele no na gunau. Santo na kanon da baka bini bina wali wana klo. Kremenda tu dake. Tu dake na matan sene dai. Da baka bini bina ta sarwali muna bos ni klo indar ngada ti na matan sene dai. Kila ni oko endo tigo na tukuni alombula. Tukuni alombula na non labete tigo na lingana kay kachumango koya. Ya wendo na tukuni alombula. Bos tigo ni koya na mbula ni bosota. Na mbula endo na me kaliraglebi may na nonda mbula. Merani nonda kina sa iko na mbula ibina kata na klo. Menda mbula kina nonda ilang labate koya. Bado chisu na nonda ibagaraw. Kona ibagaraw batu ni nonda mbula. Ilalabete tigo na lingana au kila na mbula kino koya ena dona ngauna wasa mataga se lago sa tigo na lutu may na Phoenix sama iba mbula kina saga itu me bangate iko na turang manangona ya me adabani sanga dai kata sabo ka bina ta kina na klo ena na Wittenberry kena na Visau ko ta na klo gino na mbula kuma bangate iko tigo na sala vedere vaga roro ta kina na klo ena sanga dai. Ke bagamba ga sobi kemudio ni segini klei koya au na bia bagareta kan donde tinango no sini na watina na champion ni ndaubi wadui viti heavyweight champion Sunia Dama enang una ya takai baga video binakatakan na rendre nimbula sotakamai labetin lena ko meka chomango koya sao chisunga beto ko endona tukuni alombula kaya da kama buana klo menangone ya me ada besar main sengenda indai kan saba ka bina binata kan bos ni klo darong tion matani sengenda indai betul cisungan na botu bagarau menda bagarau te kinon dombulo ko ngara ni kota mena Visau ena nombula ena nomila kala ka batena klo labe tata mentani lengamu na bono tu gitu kenan dan nabi masulagi na matani sengenda indai meraniado me ba kandidata kina bos ni klo kinon dombula menda talira rawa kina bos ni klo merani basikin na nombula Visau pagaroro te kina na kalugi na bulan mata ni sendai turanga bina sarabalibu nondra bulan turanga na marama na dorbo gina ngone lewa ki mamituda gina no muni serau ni sai kemuni ngaturanga na ni mai batu pagarau kemuni ngaturanga ran goni beso taga na ni mai mbula mai na bulan ruka kina mbula kokowa mai na molmolomu kina ganga merani pagaroro te kina na damuni na singandai ni baga sini tikima mi na lumuni na lo tambu kim sa mas turangan di na bagatarana no mani bossa me kota may na Visau kota may na Pagkatambor ti ko na masonggobi, chisu na libem ni na ni mamituranga, sama yata mani pagkambulo wasib, hindi na talay dondonga. Hallelujah. Langat ti ko mandan ser, may berto na matser, matan siya na hinday. Dabang roti ti ko na londa, wana kloen matanday. Every single day.
na loma ni balango se berdo na ngono sule no bula be chisu kabango chisu eu na sala eu na bunin dina eu na bunin bula sendo tamate toro bitamango na bukungu dondonga chisu nga na ngono sala ran robi kani robi kile kina bate na klo ko talangare ko to mena be sawi na nombula na matagan ni sanindai ko talangare ni bagatong di taka ni sabosoti na nomu daga dala ketanga kasabagan dono ikena mo sa lubi ni kluwe na sanindai kambimbi en dono menda da kaba na nonda da kaba nonda bagatuluan da bebu tinta ka nonda ibal balda kada dingo mi chisu me nonda turanga nonda ibagambula no bilenga bagatolu ke baga bina kata mo dingo mi chisu me no muturanga no ibagambula na matagan ni sanindai labeta daga na linga matau na bunongo tu dagi tukena matagan ni sanindai kuwa rani ibagambulai rani sereki rani tibu na ndona ilaklo ko batay na klo mabakatulawata mo dingo mi chisu me no muturanga no ibagambula na matagan ni sanindai no bilenga bagatolu labeta daga sar linga matau na buno tu dagi tukena matagan ni sanindai kunyo rere kunyo lailai dua roa tolu bisa daga na linga mo na matagan ni sanindai kaya baka binakata mo bibutuni dingo mi chisu no muturanga no ibagambula na matagan ni sanindai binasarwali mo na lingo sa reda chugaya labeta daga linga mo na buno tu dagi tukena na matagan ni sanindai sa reda na linga ya baklo ngati tiyo na klon matagan ni sanindai reda na linga ya baklo ngati tiyo na klon matagan ni sanindai ko na matagan tiyo nimbula rani ibagambula rani sereki rani bosoti may nanumuda kadal kita nga binasarwali mo na linga sa reda chugaya matagan ni sanindai kera matangabi kemunito daw labet tiyo na linga mo ni langat tiyo doon na seranggo bita sarap na ang gori ngol sarmay dengo masulian na numbula wana turanga tada may maswati ko berti ko ni dapat na songko ng go ay na singal lemon inday bita sarap na ang gori ngol sarmay dakin langat tiyo na seranggo ay na matagan ni singal inday Sanggangara ay wali nilenga kedenga oh Jesus Jesus
pun dan wekanda. Masih itu non rembula be cisu na mata ni senendai. Roboro tabuten dona masuk karena ni bakamurmura na masunggo. Kira kentalangane baba koso menda buta bata na masunggo menda baungi tirikina. Walanga gatir na wekanda. Ramai bibu tuni ramai dengo mi cisu menor turangan non bakambula. Na sele wendai. Kapatega na masunggo turanga cisu. Au ngandrebi kemeni. Au sabe butu ni taka. Nonggo ibal-bal da. Kau sadinggo mi kemeni. Moni sampai nonggo turanga. Kan nonggo ibagambula. Nimbuli au. Ena segele beni kuwa. Miu yadarawa. Miu bakata ka enduan tamata. Koni bina kata. Au saya lataka. Yunang garabi kemeni. Bagai yalo ka bagai indina. Ni kuwa. Ni mataka. Kena bi singa tudoko. Ni nonggo mbula sawo. Emeni. Turanga binaka sarba kalebu na singa lebu dendai kim sawa kabina binatang non rembula na turanga na marama. Ramai sulia non rembula be kemeni. Sa mas turanga ni bakuria na daga binaka ni bibak mulai. Kena be serego ni samai dakava gini alondra ena matanga ni singa dendai. Ni balonga angga tegira ni baka taundi tegira be kemeni. Na bali turanga non rembula ni baba koso kim lagu batamai na matanga ni singa dendai. Sa mas tiguna klo ni bakal matanga non rembula. Bakal ngata talanga turan rembulan tineki mami. Mesamba se keturangan ambula sautu kena nomoni be bakal ngataki. Kena nomoni be maroi ena non rembula ena be seng kenga. Na bole besar turangan ai tabir mai bagai tebikina ena singale mendindai. Ke mesakreti turangan na nomoni bosa. Kena be ka kim rongoden dindai turangan na yado mena takada gina loi ke mami. Membase kena nambula be sau baga roro te kena na damuni. Ke mesakreti turangan na nomoni loma nomoni bagai tengu. Masa potei ke mam yang dua ena segala bendai ke masa do betul ke masuk ke pini benaka mas tu kena ada cisu na ibakan bulan dina tali dondonga emeni kerike meni sarmoniri ngolang amta kami sango saat itu orang doni bingkarabi karena balong gangga tai ke meni ena matangan di sana indai da baga pini benata ka boleh menon rembulan tinanda erma ibaga ite bitiko ena lutun mataka watan leken lutun single bini kuwa do mandana baga sausule wirna tau da kana marama na tinanda ena segala menindai. Haleluya. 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 Ni marota non uniform. Sanggai matai tigo ni o tamatai ni singa tambu ni tina Sau tigo ro ni singa tambu. Ro nambak sanggai lokal singa tambu tina. Tu nangon ni sampai bawa uniform bango. O sandol lokal ngada biang baga sa dagul dapatal na. Okay. Total na baka sosoli utal mandabira binakasarwali mo na may bakit tabi na matagan sa kadindai baka lunga taken tiyo na turanga na matagan ni kuwa binak